Yn gwmni fi heddi ar y Cwmni Bach, mae rhywun i ni'n adnabod fel bardd. Yn fardd adnabyddus yn un o'n pennaf beirdd ni yng Nghymru. Ond yn fwy na hynny, mae hi'n rhywun sydd wedi cymryd Cymru i weddill y byd gyda'i barddoniaeth hi. Nid yn unig bod hi'n fardd, mae hi hefyd yn sgript wraig ac yn nofel wraig ac yn bob math o ysgrifenw wraig, yn awdur. Yn cwmni ni heddi ar y Cwmni Bach yw Menna Elfyn. Mwynhewch y sgwrs. Wel, Menna Elfyn, croeso i stiwdio y Cwmni Bach. Mae bleser i gael chi yma gyda ni. Diolch yn fawr, mae dda bod yn y swyddfa yma, ti John Penry. Neu bungalow John Penry, fel fi'n licio galw fe. Wel, fel arfer, i ni'n dechrau y sesiynau yma gan ofyn yr un cwestiwn. A'r cwestiwn wy'n gofyn yw, cwestiwn sydd yn agos i'n calon ni fel Cymru, un o ble i chi. Felly nyblew i am ddechrau. Menna Elfyn, un o ble i chi. Wel, wi wastad yn ateb, doedd wei, mae dod o Gwmtawe ydwy. I mi symud o Gwmtawe pan o'n i'n 12 oed. Ond mae yna rhywbeth am bont ar dawe. A plentyndod yno yn dal yn agos atai. A dwi bob amser yn meddwl yn gynnes am y lle yna. Chi'n un o 3 o blant, yr ienga o 3, ac yn blentyn y mans, yn ferch i weinidog. Siwt beth oedd sefyllfa deulu gyda chi? Wel, oedd y teulu yn deulu eitha clos. Oedd yna ddigwyddiadau bob nos o'r wythnos. Mae'n anodd credu nawr ar wahân i'r dydd Sul. Ond nos Lun yn band o fop, ond gwrdd gweddi yn nos Fawrth. O'n i'n cael Peter gorfod mynd i hwnnw. Nos Fercher oedd rhywbeth arall. Oedd na clwb drama ar un cyfnod gyda'n had. Oedd yna rhyw fath o le i bobl ifanc ieuenctid wedyn ar penwythnos neu'r dydd nos Wener. Felly oedd na ddigwyddiadau lu a steddfod wrth gwrs. Felly oedd na bopeth oedd yn mynd mlaen, oedd yn mynd mlaen trwy'r capel ac o'n i'n rhan o fe, neu yn gorfod bod yn rhan o fe, wrth gwrs. Ie, siwr oedd hwnna'n teimlo i chi fel plentyn yma, so wedi'ch geni mewn i'r sefyllfa, wedwch chi rhan o'n fe a gorfod bod yn rhan. Oedd e'n eistedd okay gyda chi? Dwi ddim yn cofio teimlo'n chwythig am y peth, heblaw pan o'n i'n siarad y rai yn yr ysgol, oedd yn rhywbeth naturiol. O'n i bron yn teimlo mod i'n perthyn i'r festri. Mae, bod, o'n i wastod yn sôn am yr adeiladau. Ac oedd, wrth gwrs, yr adeiladau iddyn nhw, oedd y capel a'r festri. Ond hefyd, wrth gwrs, y mans, achos o'n i'n byw yno ar drigaredd y capel mewn ffordd. Ac wedyn, oedd na wastod rhyw gyfarfodydd ynglyn â'r adeiladau. Oedd yn golygu yn bod ni fel teulu oedd yn yn ymlaen y capel yn gorfod cerdded allan mwyn iddyn nhw benderfynu. O'n i'n cael papuro rhyw stafell neu yn cael gwneud rhyw fan newidiadau angenrheidiol ag ati. Felly, oedd yn deimlad rhyfedd edrych nôl. O'ch chi'n gweud o'ch chi'n wahanol i'ch cyfoedwyr. Ych tad yn weinidog. Parchedig T. Elfyn Jones. Un o emynwyr ardderchog y Gymraeg, wy'n meddwl. Siwt beth oedd hwnna o ran eich profiad chi o... Chi'n gwybod pan i'ch yn blentyn a mae pobl yn gweud mae mam yn hyn, mae dad yn llall. Siwt oedd hwnna o'i gymharu ar bobl oedd yn rysgol dy chi? Wel, oedd y ffrindiau i gyd, oedd eu tadau nhw'n gweithio, rhan fwy ohonyn nhw mewn gweithfeydd Margam yn un lle. Oedd na rhyw ddiwydiant tin bryd hynny a sawl diwydiant arall. Oedd e'n bach yn rhyfedd, o'n i'n dweud bod nhad yn gweithio gatre ac eto gyd oedd e byth gatre ac oedd e wastad yn dweud bod e'n bugeilio ystyr bugeilio. Wrth gwrs oedd e'n mynd i ymweld ar aelodau ac oedd e'n gapel eitha ffyniannus bryd ni ac wrth gwrs oedd y plant eraill yn siarad am eu tadau mynd i'r dafarn. O'n i ddim yn gwybod beth o tafarn bryd ni. O'n i'n meddwl bod yn rhyw le ryfedd. A nhw'n gofyn
os yna 10 minut afan, i'n gweud na, bugeilio me'n neud. Fel se gyda fe ddefed? Ie, yn union. Ac o'n i'n gwybod oedd ysri bugeilio chwaith. A sa'n siŵr nhw chwaith yn gwybod, achos oedd yng Nghymraeg i yn eitha gloiw. Ond Saesneg o'n i tueddu siarad, felly pob hyn e hyn, siwr o fod o'n i gweud ambell i air fel bugeilio yng nghanol brawddeg Saesneg. Ac aelod hefyd, mae hwnna'n air sydd yn glwm yn benodol falle a bywyd capel, yn diwe? Odi, a dwi ddim yn teimlad, oedd e ddim yn teimlad bod e'n rhyw fath o waith, wrth gwrs, galwedigaeth yw bod yn weinidog. Ac o'n i wastad yn ffeindio gael pregethwr yn air rhyfedd hefyd, achos oedd yn had yn pregethu digon gatre yn cadw trefn yn o'n un tri. A wedyn pregethwr a gweinidog, o'n nhw rhyw eiriau rhyfedd. A'r holl drefn o'n i hefyd yn mynd gyda mam i gwrdd chwiorydd ar Brynawnau Di Mawrth. Ac oedd y menywod yn dod â'i gwau a'i gwynio mewn ac yn dod â te. A oedd e'n dipyn o de parti bob Brynawn Di Mawrth. Ac o'n i'n fach iawn pryd ni yn cael mynd pan o'n i ddim yn yr ysgol pryd hynny, neu heb fynd i'r ysgol. A cael bod yn stafell y diaconied. Hwna'n beth mawr. Oedd y lle mor grand a sydd yn hyfryd. Ac mae'n cofio pethau felly. A wrth gwrs, nid dim ond pregethwr neu weinidog neu fugail oedd yr eglwys wedi ei gael. Mi gafon nhw wraig gweinidog hefyd, achos ar y pryd, yn ôl arfer y cyfnod, fydde gwraig gweinidog ar y cyfan ddim yn gweithio, mi fydde hi'n gweithio gyda'r gŵr yn ddidal. Wel dyna oedd y drefn a dyna oedd y disgwyliad. Ac bod hi'n fain iawn arno ni fel teulu, oedd y syniad o mam yn mynd nôl i nyrsio, oedd e mas o'r cwestiwn, oedd rhaid i wraig gweinidog fod ar gael, ynddo fe, ac oedd hi'n neud pob math o ddyle swyddau fel mynd i gwrdd chwiorydd, achos oedd disgwyl bod hi yno, ac weithiau yn gorfod llanw bwlch, pan oedd yn had ddim yno, neu bod yno i gysuro pan oedd na newyddion trist. Dwi'n cofio meddwl o'n i byth yn ateb y ffôn yn y bore bach, achos o'n i'n rhagweld beth oedd yn mynd i ddigwydd, mae bod rhyw newydd trist. Ac yn yr un modd, pan oedd pobl yn galw yn y tŷ, oedd y tri o'n i gyd yn mynd i'n stafelloedd yn diflannu. Ac yn achlysuron o'n i'n cael yn lusgo lawr i ganu'r delyn, achos oedd pobl eisiau clywed y delyn, neu yn had moyn i pobl i clywed fi'n canu'r delyn, ond rhyw atgofion felly si. O'ch chi'n gweud oedd e'n fain yn y cyfnod. Oedd na deimlad o hwnna ar yr aelwyd? O'n i'n ymwybodol iawn, achos o'n i'n gweld y math o anrhegion oedd yn ffrindiau'n cael am synadolig. Ac fi'n cofio unwaith neu ddwy esgus bod fi wedi cael rhywbeth do'n i ddim wedi cael. Ac oedd siŵr o fod bod nhw'n gwybod yn iawn bod e'n hen beth, ond o'n i'n trio gwneud i fyny am y ffaith bod nhw'n cael pethau mawr a llawer o bethau. A mae un peth yr un o'n i'n ei gael. Ac oedd y trefn bryd ni oedd bod trysorydd yn talu yn had a ddiwedd pob mis. Ond oedd dim dal pryd oedd e'n mynd i ddigwydd. Ac y chwaer wedodd wrtha i flynyddoedd nôl bod mam yn edrych mas o'r ffenest ac achos bod y trysorydd yn arfer gyrru heibio i fynd i'w waith. Oedd e'n gyfrifydd, fi'n credu. Ac yn dweud wrth Sian neu falle wrth yn had, mae wedi mynd heibio eto, dwi ddim wedi stopio. A wedyn nhw'n trio rhoi rhyw 5 o naill ochr mewn rhyw lyfr o'r enw Albert Schweitzer. Ac oedd yn had pan oedd galw am arian o'n had gweud os rhywbeth yn yr Albert. Ac fi'n cofio'n iawn ym mrawd yn cael mynd i'r ysgol, nid i'r Eidal ond i'r Almaen.
a'n had wedyn yn gofyn i'r ddwy chwar oedd gyda fe, dwy fodryb heb blant, a wedyn mynd ar daith gasglu a nhw'n helpu i wneud siŵr bod y arian gyda fe i fynd. Felly oedd hi'n eitha main, o'n i'n gwybod i byd o gofyn yn bethau. Ond beth oedd yn rhyfedd, oedd wastod arian gyda'n had pan o'n i'n mynd i Woolworth i brynu llyfr sgrifennu i ni. Nawr te? Ie, o'n i wastod copybook yn ei gael y bryd ni, a cadw gatre copybook, oedd yn beth mawr. A wedyn o'n i'n llanw fe gyda pob math o storiau neu rwtch. Gai awgrymu bod y copybooks bach na o Woolworth wedi bod yn fuddsoddiad ardderchog i ni o ran llenyddiaeth y Menna Elfyn. Wel, sy'n siŵr am ni, ond oedd yn had hefyd yn lico, mae yna lyfrau ar ei ôl lle mae e wedi sgrifennu, math o bethau yn sgrifennu nawr, sef dyfynodau neu rhyw ddigwyddiadau neu bethau bach i chi moyn i cofio nhw. Ac oedd hi yn gyson yn gwneud ni. Ac, ond yn anffodus, yn 1990, benderfynodd e losgi i bregethau i gyd. Ac oedd yn chwar a finne yn trio gweud sy'n eisiau chi losgi nhw. Oedd e'n mynd a losgi 6 ar y tro yn waelod yr ardd. Ac oedd hi'n gweud, sy'n eisiau chi losgi nhw? Ti'n mynd i bregethu? Oedd yna fe gofyn i fi. A gweud, na, ond, wel, fi di sgrifennu rhain fel o'n i'n gweld, ac oedd da fe rhyw teimlad rhyfedd, wrth gwrs mae awduron eraill yn gwneud rhywbeth tebyg, oedd gyda fe'r teimlad ma bod e wedi sgwennu nhw yn bersonol, bod e wedi dod o'i ened a bod nhw ddim wedyn yn ddim byd i neb arall i atgynhyrchu neu i ail-leisio. O'n nhw'n dod... Unwaith. O'n nhw wedi dod o'r galon. Felly, o'n i'n deall i resymeg ond oedd yn chwarae ffynnu yn gwaredu wrth feddwl am y pethau yma. Mae ni lawysgrifen ac oedd ganddo o lawysgrifen hynod o daclus. Ac mi fydda'r fe'n sgrifennu llythyron i bobl oedd yn galaru sgwennu llythyron. A pe bydde un gair mas o le neu un llythyren, bydde fe'n ail ysgrifennu'r cyfan eto. Felly nes i ddim etifeddu hynny. A dwi wedi gwir, nath Joseph Clancy oedd yn cyfeithi llawer i fi ac oedd lawysgrifen yn echrydus. A mi nath ei benderfynu, mae'r fy llawysgrifen i a Bobby Jones a fe oedd y tair llawysgrifen gweitha yng Nghymru. Felly, ond oedd yn had ddim fel yna, oedd yn had yn berffeithydd. A fi'n credu mewn ffordd i berffeithrwydd nath i atal rhag sgrifennu mwy o farddoniaeth. Wnaethon ni gyhoeddi cyfrol o'i waith a pan oedd 92 blwydd oed, aethon ni a Pentwr a gyhoeddi cyfrol eitha, do ddim yn swmpus iawn, ond seinio clod. Ond fi'n siŵr bod ni wedi gwerthu well na rai llyfrau i, achos o'n i'n cael ceisiadau diri wrth bobl, oedden ni gofio fe neu'n gwybod amdano, ac wedyn, gweud y gwir, gallen ni wedi ail-argraffu, ond wnaethon ni ddim. Felly mae'n amlwg bod na gyfoeth ar yr aelwyd, ond bod e'n gyfoeth o fath gwahanol. Mae'n amlwg hefyd bod yna chwerthin, lot o werthin a lot o dynnu cos. Lot fawr yn y had a mam, a mam yn arbennig, achos llai weid hyn nawr gyfoeth wedi hyn fynd o'r byd ma. Mi roedd hi'n dynwared pobl. Mi roedd ganddi ddawn dynwared, a un o'r pethau yn difyru ni ar nos Sul yn aml iawn, oedd bydde hi yn clywed rhyw beth doniol gan rhyw un o'r aelodau, a mi fyddai yn mynd mas o drws a dod nôl mewn fel y person honno, menywod yn benna, ac yn ailadrodd, oedd nhw'n ddramau. Ac oedd mam yn ddawnus iawn, ond yn swil iawn. Hi oedd y cerddor y teulu, a achlist yn aml iawn mewn steddfod. Os oedd rhyw blentyn yn ffili canu yn y cywer iawn, bydde pawb gweud, le mae Mrs Jones, a bydde mam yn mynd ar y piano, ac yn dilyn
cywair y crwt neu'r groten ac yn ei ddilyn heb gopi o fath yn y byd o'n person copi mae Fflir yn wedi etifeddu'r ddawn honno ond person eitha sa'n gwybod ddim yn gweld yn un arfer cerddor mod i'n canu cwpl o offerynnau. O ddarllen y gyfrol Tosturi, y gyfrol ddiweddara o gerddi, mae'r chwerthin a'r teulu a'r dynamic yna i fi yn dod mas yn glir yn y cerddi. Ond nhw'n chwerthin lot am farwolaeth oedd yn beth rhyfedd. Ac oedd nhw'n arfer trafod le o'n nhw moyn cael eu claddu ac oedd mam yn y fe gweud ddim eisiau bod yn mewn rhyw le achos oedd niwl ac oedd gos yn had y gweud peidwch ar ddisadwn mae gormod o draffig ar y traffordd i fynd achos oedd moyn am losgfa oedd mam ddim yn siŵr ac oedd rhyw drafodaeth iach ynglyn y marwolaeth mewn ffordd oedd dod yn rhan o mewn ffordd yn rhan o'r teulu yn chwerthin am bethau a ddim yn cymryd i hunain o ddifri. Oedd ym mrawd i wedyn yn gweud jokes i ddiwedd a oedd yn chwarae yn siaradus a felly fi oedd midan y teulu ond es i trwy gyfnod o ddim siarad a dyna pam mae gen i ger sy'n gweud oedd yn had yn gweud gallwn ni glywed llais Menna cyn codi o'r ford a rhyw gair o brofiad mae rhyw ddywediad mae debyg mae siŵn dod o rhywbeth eitha seiat neu dwedwch gair o brofiad a wrth gwrs does dim byd yn gwath na rhywun yn gofyn i chi i weid gair o brofiad sy'n byd a chi os chi'n ifanc a chi yn gweld eich chwar yn ddeallus ac yn glyfar a'r brawd yn thraeth a chi'n tymlo'n hollol analluog i gystadlu â nhw. A mam yn ddoniol yn had yn treithi a storiau. Ble oedd lle Menna yn hyn i gyd? O'n i ddim ysgwennu. Dyna'r ateb. A bod yn anhapus yn yr ysgol uwchradd yng Nghaerfyrddin. Wy'n cofio'n stymog wel, noswaith cyn ambell i dro mynd i'r ysgol, eisiau pido mynd, yna fe. A mae yna le, wrth gwrs, cyn cyrraedd Tre Iwan, tŵr Picton. Ac fi'n cofio meddwl, pido teimlo stymog, nes bod fi'n cyrraedd yna, wedyn gwybod ni ar fi'n cyrraedd. Ac o'n i'n anhapus iawn o'r ysgol. Newn ni ddod at y cyfnod hynny yn eich bywyd chi, ond dwi eisiau cyn bod ni'n gadael y cyfnod hapus eiraidd yma yn Mhontar Dawyd. Dwi eisiau troi at y lluniau hyfryd yma ohonych chi. Mae yna lun ohonych chi yn wallt golau ardderchog yn dal iar. Gwedwch wrthai ynglyn â'r iar. Pwy yw'r iar? Wel, a ni fel anwes i fi oedd Siwsi iar. Oedd hi'n rhedeg atai ac yn gadael i fi chario i bob man. Ac oedd hi'n ddall. Yn cweith yn siŵr pam o'n i'n gwybod bod hi'n ddall. Falle bod hi'n mynd agor i llyged neu rhywbeth. Ond wrth gwrs ddiflannodd Siwsi. Ac mae'n siŵr bod fi wedi bita ddi rhyw dro wedi hynny, ond ar y pryd oedd hi'n gyfaill mawr. Ond un peth am y cyfnod maen o'n i'n gweud, un peth da, oedd y mans a gardd enfawr. Ac oedd gyda ni berllan, sy'n llawer o bobl a perllannau. Felly oedd gen i ffrwythau, a ar ôl i mrawd i farw, nes gwneud hi si gerdd am y goeden ellig, achos... Oedd e'n dringo'r goeden? Oedd e'n dringo'r goeden, ac oedd a'i ffrind drws nesa, Gwynallt, ond nhw'n mynd lan fyna, a o'n i'n fach eisiau mynd lan ar ei hôl nhw, a nhw'n neisw bod fi ddim yn cael mynd, achos bydden ni'n sbwylo i sbrin nhw sy'n o fod, ond felly oedd, a wedyn oedd nhw'n cadw ffwls, ac felly mae roedd digon o fwyd, a ni ddim yn, pan chi'n meddwl beth yw tlodi heddi, oedd dim tlodi fel yna, ac bod yn had pan symudodd wedyn i Peniel, y Bwrch y Corn, oedd na rhyw fath o
draddodiad hynod fan ni, lle roedd na bobl yn cadw'r mis. Ac ystyr cadw'r mis oedd bod chi'n edrych ar ôl y gweinidog, o'ch chi'n dod â wyedd yn nhw, neu rwy'n cofio bydde embell i aelod yn dod â siwyn cyfan, neu ffowlyn. Felly, oedd na garedigrwydd a haelioni, oedd ddim yn ariannol falle. Ie. Felly, symud i Beniel Bwlch y Corn o ran yr ofalaeth ac o ran gwaith y gweinidog. A symud i Beniel i fyw? Ie. Newid byd? I ferch ddeuddeg, mlwydd ddod? Ie, wel, o symud o bentre fel Pont y Dawe, oedd yn llawn bwrlwm, oedd hyn o'r cinema yna. Wel, tre mewn ffordd. Oedd e'n dre mewn ffordd yn dod, ac oedd gymaint o beth yn digwydd yna, ac yn sydd yn gwneud o'n i yn y wlad, ac ar ben hynny, ar gyrion Caerfyrddin o fewn 4 milltir, ar yn dre. Bryd hynny, oedd hi'n dre Cymreig ag eto gyd, oedd na dwtsh o snabyddiaeth Saesnig, ac oedd hwnna'n cael ei ymlygu yn benna yn yr ysgol uwchradd, wrth gwrs. Achos i Queen Elizabeth Grammar School for Girls, fiwch chi? Ie, oedd e'n sioc i'r system, achos o'n i'n mynd o ysgol ramadeg Pont y Dawe, lle oedd e'n le mor llawen a chicos mewn ffordd, i le oedd yn ceisio, rhyw fath o ddisgwyliadau bod chi'n ymddwyn mewn ffordd benywaidd, mewn ffordd academaidd iawn hefyd, achos o'n i'n mynd o ysgol lle oedd pob math o bobl eraill oedd yn academaidd neu beidio yn sydd i reit oedd hi'n ysgol gymysg yn Bontardawe? Oedd hi'n ysgol gymysg yn Bontardawe. Ac yng Nghaerfyrddin yn ysgol? Yng Nghaerfyrddin oedd yn hollol i ferched. Ac ar ben hynny, y cyn amser di siwr o fod, oedd nhw hyd yn oed yn rhoi posture girdles. Mae'r peth yn swnio'n hollol bonkers erbyn heddi. Ond nhw yn rhoi rhyw fath o rhywbeth rhwng eich gwasg chi, un coch oedd fi'n credu, i'r merched hynny oedd yn gallu cerdded yn osgeiddig, a o'ch chi wrth fynd mas o wasanaeth boreol, o'ch chi fod i godi'ch pennau, a wedyn eich sgwyddau lawr eich penol mewn neu mas, mewn siwr o fod, a dal eich bol, a o'ch chi fod i gerdded yn osgeiddig fel bonedd ddiges. Wow. Ac ges i ddim un. Na siom. Na siom. Ond y math yna bethau oedd na ar wahân i'r ffaith bod hi yn ysgol hollol Saesnig. Wedi gweud lawer tro a mam yn sgwennu llythyr ar ôl i fi fod gatre o'r ysgol yn dweud bod fi beth oedd yn bod yna. A'r athrawes yn gweud, tell her not to write in that language again. Ac a nes i beth gweith o mam. Nes i ddim gweud wrth hi. Achos o'n i'n gwybod byddai'n cyd-ymffurfio, ond yna'r agwedd oedd hi ddim yn meddwl llain ac oedd nhw'n gallu deall Cymraeg. Wel, ac a dweud y gwir, siawns bod yr athrawon yn siarad Cymraeg, oedd na nifer o'r merched oedd yn mynd i'r ysgol yn siarad Cymraeg, ond falle flynyddoedd yn ddiweddarach yn sylweddoli bod nhw'n Gymru Cymraeg. Oedd e'n gymaint ymerodraeth yn hunan yn dod? Oedd yr hinsawdd yn un oedd yn neud chi. Wedyn, yn anifer ac o Lladin yn bwysig, a dim ond, wrth gwrs, dim ond hanner awr un wers Gymraeg bob dydd, a gramadeg yn benna. Mi'n cofio ar ddydd Gwener, o'n i'n cael darllen tawel yn o galw fe, ac oedd e'n hyfryd gwers Gymraeg, o'n i'n cael dewis llyfr Cymraeg, a darllen yn dawel ar yn penne'n hunain.
Ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n fendigedig. Y trafferth oedd o ran fwy o'r llyfrau, dyfu gatre. Achos oedd yn had fel Cymro, balch yn prynu llyfrau. A dyna un peth. Bod ni'n fain o'n ni'n ariannol, oedd yn had yn mynd prynu llyfrau. Ac yn mynd i siop yn Abertawe enw Ralph's, lle siop ai law hefyd, ac yn prynu yn fanno. Felly oedd y cyfnod addysg uwchradd te yng Nghaerfyrddin yn gyfnod, oedd yn anhapus, yn ffurfiannol mewn ffordd, achos oedd e'n dangos i chi beth nad oedd yn apelio to chi, neu beth nad oedd yn bwysig i chi, y peth o'ch chi'n prisio oedd y gwersi Cymraeg, pryn. Wel, a dwi wedi gwir, dy hyn sy'n rhyfedd yw y gwersi o'n i'n mynhau fwyaf, oedd gwersi Saesneg lle o'n i'n cael barddoniaeth. Ac o i yn cofio Julie a Robert Frost a Yates a Edwin Mewer, llai ddalu adrodd rai o'i gerddi fe. Ac mi ddalwn ni fod wedi parhau gyda Saesneg, ond bryd ni oedd ymrwymo i astudio Saesneg yn rhywbeth gwrthyn, achos bod cynlleied o Gymraeg yn bodoli. Ac felly nes i ddim Saesneg. A yr atgof arall, reswm pam nes i ddim mewn mlaen gyda Saesneg oedd gyson ni waith cartre i sgwennu cerdd yn Saesneg. Ac oedd hi'n adeg rhyfel Vietnam, cyfnod na. Mi sgwennes i gerdd, ac wrth bod i'n rhoi nhw gyd nôl wedi marcio, nath i ofyn i fi, na i ddim enwi ddi, nath i ofyn i fi aros ar ôl. A wedyn ar ôl i fi, o'n i'n meddwl, beth sy'n blan fan hyn? Wedodd hi, o ble o'n i wedi cael y gerdd? A wedodd si, o bod fi'n cweit yn deall, ble o'n i wedi cael. Pa lyfr, o ba lyfr o'n i wedi dwy'n y gerdd a'i sgwennu ddi. Ac o'n i ffili ateb, achos fi oedd wedi sgwennu ddi, a oedd rhai o'r geiriau o'n i wedi defnyddio yn Saesneg, o'n i'n siŵr bod fi'n deall nhw'n iawn, o'n i wedi taflu nhw nawr. Ac ar ôl hynny, benderfynnes i bydden ni byth yn sgwennu cerdd y Saesneg wedyn. Fi wedi ers yn ddiweddar. A dim ond yn ddiweddar, ond pryd ni, oedd e'n fath siom, oedd e'n fath frad ar berson yn neud ymdrech. A'ch integrity chi. A dyna pan o'n i yn dysgu, fe sy'n dysgu am gyfnod, o'n i'n mynd i wneud yn siŵr bod fi ddim yn plentyn. Hyd yn o plentyn o'n i'n meddwl, falle, hwn yn snob bach yn dda, rhy dda. Nes i benderfynu ar beth plentyn. Felly, penderfynu oherwydd sefyllfa o ran y Gymraeg a'i pherthynas i a'r iaith o'r mesol yma, falle, a'r penderfynu mynd i wneud Cymraeg yn y coleg? Penderfynu i wneud Cymraeg edrych nôl, hoffwn i betawn ni wedi astudio athroniaeth neu Saesneg. Ond yn y cyfnod ni, pan o'ch chi'n mynd i brifysgol, oedd dim cwnsela cyn bod chi'n mynd, beth o'ch chi'n gallu wneud. A o'n i'n meddwl bod fi'n wneud rhywbeth dewn ofnadwy drwy'n wneud gwleidyddiaeth yn y flwyddyn gyntaf yn Abertawe, achos o'n i'n meddwl o'n i ddim wedi wneud lefel A yn gwleidyddiaeth, bydden nhw'n taflu fi mas o dosbarth, wnaethon nhw ddim. A fel mae'n digwydd, mi roedd y sawl oedd yn darlithio yn gwleidyddiaeth yn awyddus iawn i fi i barhau i wneud gwleidyddiaeth. Ac dyna le oedd yng nghalon i bryd ni, nid yn y Gymraeg a gramadeg a chymod, nid oedd ieithyddiaeth yn bwysig, ond o'n i just moyn sgwennu ac o'n i moyn protestio. A nes i ddim talu llawer o sylw i astudiaethau yn ywedig yn y Gymraeg. Ac edrych nôl, falle, tawn ni wedi astudio athroniaeth neu gwleidyddiaeth, bydden ni wedi cymryd fwy o ddiddordeb, falle, sa'n gwybod.
Ond mae'n amlwg bod rhywbeth wedi deffro yn y cyfnod. O'ch chi'n sôn am y gerdd sgrifennoch chi ynglyn â Vietnam. Mi oeddech chi'n ymwybodol o bethau oedd yn digwydd yn y byd. Mi oeddech chi'n ymwybodol o bethau oedd yn digwydd yng Nghymru ar yr un adeg hefyd. Yeah. Ac yn gweld bod angen newid. A'r protestio. Soniwch rhyw chydig ynglyn â y cyfnod a'r math o beth oedd yn digwydd? Wel, yn Abertawe, oedd yn rhyw fath o bwerdi o radicaliaeth, sosialaeth, ac mod i yn perthyn i Gymdeithas yr Iaith erbyn hynny, ddim Plaid Cymru fel y cyfrif, Cymdeithas yr Iaith, ond i hefyd yn mynd ar wybdeithiau protestio i Lundain gyda'r SOC, sef Gymdeithas Sosialedd, ac yn protestio yn Llundain yn erbyn yr hyn yn digwydd yn Vietnam, ac o'n i'n arfer sianto pethau fel Kissinger, how many kids have you killed today? Ac mae'n wrthyn i fi y fath o ganmoliaeth neu y fath o deyrngedau mae wedi cael ar ôl marw, ond felly, felna mae pethau'n troi mas mae'n debyg. Ac wedyn ar ôl Vietnam dath gwrth apartheid. Ac o'n i'n mynd wedyn i protestiadau ynglyn â hynny. Ar yr un pryd, oedd Cymdeithas yr Iaith yn ymladd am, fel mae'n digwydd, o'n i'n un o'r achosion cyntaf lle o'n i wedi cael yn arresto yng Nghasadledd am dynnu arwyddion lawr, tri ohono ni, Ieian Rhos, sydd ddim gyda ni bellach, Wynford James, fy ngŵr, a finne. Wrth gwrs dyna sydd ddim byd lawr, so sa'n credu bod fi'n gwybod sut i ddal un pen o unrhyw offer i dynnu rhywbeth lawr. Ond, gyswn ni'n arresto ac, dirwyo ag ati. A wedyn, ddiweddarach wrth gwrs, yr achos yn Abertawe. Achos gynllwynio, mi ro'n ni a nifer eraill wedi gweiddi ar y barnwr, ac wrth gwrs oedd hwnna yn ddirmeg llys, ac yn cael yn hunan yn Pickle Church am rhyw 2 wythnos. A fel mae'n digwydd, y diwrnod cynt, oedd Meinydd Francis a Nan Jones wedi cael eu carcharu am yr un achos. Felly, mi gafon ni rannu cell y 2 gyfnod. Felly, a wedyn, Siwt brofiad oedd hynny? Mynd i garchar? O'n i'n flin dros nhad y mam yn fwy na dim, achos oedd yn nhad a mam yn cefnogi popeth ynglyn â'r iaith, ond nhw just ddim yn deall gweithredu. Ac ddim yn meddwl, ond nhw'n ofnus o honnau, llesiant ag ati. Felly oedd gweld nhw'n dod i'n gweld i'n carchar. Oedd y peth mwy gweitha o fod na, daethon nhw un waith. Ac oedd rhaid siarad Saesneg, o'n nhw wedi gorfodi, o'n nhw wedi gwahardd siarad yn Gymraeg. Felly oedd hwnna'n hollol y ddwl, sa'n gwybod. Wnaethon ni ddim siarad fawr ddim. Ac wrth gwrs yn ddiweddarach, mi nath Saunders Lewis wrth ysgrifennu rhagair i tynged yr iaith, gyfeirio at y ffaith bod na 2 mewn carchar yn Lloegr ddim yn cael siarad iaith i mam, teip o beth. Ac, felly, mi godwyd fi'n credu yn y Senedd ynghylch hynny. Ond, ond o'n i'n lwcus, oedd Nan yn gerddor, oedd Meinir yn artist, gallu tynnu, o'n i'n unwaith eto, doedd bod yn fardd yn mynd i gyfri rhyw lawer yn fanno. Ond, a mi gafon nhw i ryddhau ddiwrnod neu 2 o mlaen ni, achos o'n nhw wedi bod mewn 2 ddiwrnod yn gynt neu rhywbeth felly. A oedd yna deimlad eitha annifyr gwen nhw'n mynd, a'r merched eraill yn gweud o beth
beth ti'n mynd i wneud nawr at y pen di hunan. Wrth gwrs, o'n i'n iawn. Ac i ryw raddau, nath Meinir anan a fi weld ymateb rhai o'r merched. Oedd yn hollol ddealladwy yn gweld ni yn mynd â streic ar ôl gweld yn rhieni, benderfynon ni, bod ni ddim yn mynd i weld neb. Ac felly, oedd y merched eraill yn meddwl, pa hawl sdych chi byd o gweld, pobl yn moyn dod i gweld chi, a i ni fan hyn, a sneb dod i'n gweld ni. Ac o'n i'n sylweddoli pryd ni, a dyna pryd Tres i'n ffeminydd, fi wedi gweud sawl tro, bod fi wedi dod mas o fyna'n sylweddoli, bod yna ferched na, ddyle ddim bod na. I bod nhw na, mi bod nhw yn dioddau trais yn y cartre, neu'n gorfod, neu dwy'n mwyn cael dau ben llinyn ynghyd, a pob math o anableddau eraill. Oedd yn rhan o'i personoliaethau nhw, dylen nhw'n wedi bod na, ond beth bynnag. Does i nôl am wythnos wedyn, ges i'n archaru ni 93 pan oedd yr ddeddf iaith newydd yn mynd trwy'r Senedd ac wrth o talu diroion i bryd hynny hefyd. Erbyn hynny oedd ganddo chi blant o chi? Oedd Meilir, dwi'n cofio'r oedran yn iawn, heb gyfri nôl, ond iawn nhw'n yn ei arddegau. Ac, ond fi ys i ddim mewn yn hir, achos i ddweud y gwir, oedd bod cael, pan wedon nhw bod fi'n gorfod mynd y carchar, wel, ti'n gorfod mynd y carchar nhw, moyn fi dal i'r ddirwy. O'n i'n bod sawl tro nôl yn Aberteifi, yn dweud na, dwi ddim yn mynd i dal i'r ddirwy. A wedyn dyma nhw'n dweud reit, wythnos o garchar. Ac yn y celloedd, oedd y plismyn mor glen, ond y mor hyfryd, ond nhw'n gweud, sy'n chi wedi cael cino, mae rhaid i rywun fynd i ôl pysgod a sglodion o siop. A oedd un arall yn gweud, beth am mynd i gadw chi ma, achos mae'n mynd o'r holl ffordd i Puckleshire, mae'n beth. A oedd na ddwy plismones yn gweud, bydd rhaid ni gael, o'n i gorfod gyrru fyna, o'n i'n gobeithio mynd i'r le noson honno neu rhywbeth. Ac o'n i'n ymddiheurodd i nhw, ond o'n i'n gweud, wel, o'n nhw'n gweud, lle ni gadw chi ma, na, fi fod i fynd i'r carchar. Felly oedd rhyw ddadl hynod o ddifyr rhwyddo ni, ac yn y pen draw benderfynon nhw bod bydde rhaid mynd â fi Puckleshire. Felly, nath y ddwy blismones ma, ac oedd un yn nhw, oedd i wedi gobeithio, mynd mas, ond hi'n ymddiheuro'r holl ffordd iddi. Ond, nath y ddwy ddweud, wel, falle byddwch chi'n colli swper heno, felly mae'n well i ni stopo ar y ffordd i brynu brechdannau pethau i chi. Ond nhw mor hyfryd, ac fel mae'n digwydd, ar ôl cyrraedd, o'n nhw'n sylweddoli bod fi wedi dod mewn ar y dydd Gwener neu rhywbeth rhyfedd, a bydde rhaid gollwng fi mas mewn dwyrnod, achos bydde pen wythnos. Felly fes i ddim mewn yn hir iawn. Ond nes i ddim camgymeriad tro ma, achos y peth cyntaf yn y gofyn yn y carchar, what's your religion? A wedes i pryd ni yn 70, pryd oedd i, mae'n cofio nawr, 71, wedes i, independent, o'n i'n gwybod o dan i bynwyr, don't be silly, that's a political party. So pan nes i mewn tro hyn, oedd yn religion Catholic, wedes i. Achos o'n i'n meddwl bydden nhw deall Catholics. O leia bydden nhw'n deall, Ond, dwi'n anturiaethau carchar i ddim yn gyffroes iawn, achos bys i ddim mewn digon hir yr ail tro. Ond digon hir i sylweddoli bod pethau wedi dirywio o ran glendid, o ran bob dim ddiran. Achos pan roiwn nhw fi mewn cell, weles i bod na wad ar y staen, a wedodd un wrth y llall, wel, sa'n i mewn yn hir. A wedyn ath hi bant, a wedodd y llall, aroswch fan hyn, a fi weld os lle arall. A dath hi nôl, a wedodd fi di ffindo cell arall, dewch.
Felly, na ddwy yn gweld pethau'n wahanol yn dyfeg. Un yn meddwl, ti'n da i di, a mae llall yn meddwl, na, ti'n iawn, fi'n mynd i ffind o lle gwell i ti. Felly, y cyfnod cyntaf te o ymgyrchu ag yn y blaen, oedd y cyfnod pan wnaethoch chi gwrdd â Wynffod hefyd, yn dyfa? Ie, wnaethon ni mynd nôl i 1968. A wedyn, erbyn 1969, oedd y ddau o'n i'n aelodau o Gymdeithas yr Iaith ac yn wneud ambell i beintiad ar font fan hyn a fan draw. Achos oedd yr arwisgo bryd hynny, 1969. Cyfnod coleg, yn dilyn cyfnod coleg, i ble fuoch chi wedyn o ran gyrfa? Beth benderfynoch chi fynd i wneud? Mae'n mynd yn athrawes. Beth sy'n rhyfedd yw, o'n i wedi penderfynu byddwn ni moyn mynd nôl i'r gwlad, fel bethau mae'n mynd nôl i gefn gwlad i ni, i'r gorllewin. A chael swydd yn Aberteifi. Ond cyn hynny, yn y Steddfod, y mis Awst hwnnw, o'n i wedi sgwennu ambell i beth i'r Cymro. A mi nath y golygydd bryd hynny ddod ata i gweud bod e'n balon rhoi tudalen yn y Cymro i fi bob wythnos. A bydden ni'n gweithio i'r Cymro. Ac o'n i'n ymwybodol bod fi wedi penderfynu bod fi'n mynd i fyny i ddysgu. Ac felly oedd ychydig, o'n i wastad yn meddwl, a ddylwn ni fod i'r cymryd e. O'n i'n siarad yn had, a o'n i'n lle gweld y gofid ar eu wynebau nhw, achos o'n nhw wedi byw bywyd ansicr yn ariannol, ac oedd bryd hynny oedd bod yn athrawes, oedd e'n gyflog, chymod, gyflog da, ac oedd yn chwar wedi mynd yn athrawes. Felly, mynd yn athrawes, a mwynhau, mae'n ei gweud, a ges i brifathro hyfryd Enog Thomas, ac oedd yn annwyl dros ben, ac yn, A mwynhau'r dysgu, ond ddim falle dynamic na, do'n i ddim yn ffitio mewn. Ac o'n i'n aflonydd ac yn aniddig. Ac oedd hi dal yn ysgol lle roedd yna trwch y plant yn Gymru ac yn Gymru Cymraeg. Ac eto gyd oedd hi dal o fewn yr hen drefn Saesneg mewn ffordd. A chybod, mi nes i sefydlu pethau fel clwb siarad, fel edrych nôl. Oedd yn beth eitha blaengar siarad i'r dysgwyr ag ati neu ddod ynghyd i ganu. Dechrau'r urdd yno ag ati yn yr ysgol, ac wrth gwrs oedd Emyr Hywel yn ei lot o waith yn Aberteifi yn yr ardal ond o beth bynnag. Ond hyn a hyn o'ch chi'n gallu gwneud, ond o'n i wrth y modd yn dysgu. Ac yn wrth y modd yn dysgu plant ac anawsterau, plant llai y gyreiddiad. Ac, ond wedyn, ar ôl cael fflir, dath cyfle i fynd i Goleg Llambed fel darlithydd, ymchwilydd iaith a dysgu'n fanno, ni wrth y modd fan ni hefyd. A gan faint fi o'ch chi fanna yn gweithio? 6 blynedd. Fi'n neud pethau mewn 6 blynedd od. 6 blynedd, wedi 6 blynedd. A wedyn y cyfle i fynd i weithio i Abertawe i beth oedd pryd ni, NFIR, i wneud gwaith edrych mewn, asesu plant a sgwennu yn greadigol ar gyfer plant a beth o'n nhw'n galw isir i cyrheiddiant. Gyda Eirwen Price yn wych o gyfarwyddwraig eto. A dyma sa 6 llyfr. Oedd i fod ar gyfer blwyddyn 7 ac 8 yn ysgol uwchradd, bod fi ffindo nhw mewn ambell i ysgol gynradd. A sgwennu pob math o wahanol mathau o sgwennu. Ond oedd e math o ysgrifennu ar gyfer bod yn ymwybodol
hyn a hyn o eiriau mewn brawddegau. Oedd yn eitha cymleth a wedyn treialu fe ar draws Cymru a hefyd gwneud dapiau. A pryd ni oedd pethau technolegol yn dechrau dod i fodolaeth. Ac nes i fynhau. Fies i fyny am 2 flynedd cyn mynd wedyn yn ddarlithydd yn yr adran addysg i ddysgu, wel nid i ddysgu, ond i oruchwilio pobl yn mynd mas i ddysgu. A nes i fynhau hwnnw, ond i'n teimlo erbyn hynny bod di'n treulio dwi'n o'r cyfan yn mynd i dde Cymru i weld un person yn dysgu a sgwennu adroddiad ag ati a rai yn bell i ddarlith. A ni jyst yn teimlo o gymryd y waith yn ymgasglu oedd dramau yn dechrau dod yn comisiynau i sgwennu dramau ag ati a penderfynu mynd y freelance wedyn yn llawerydd. Felly, dwi eisiau camu nôl i'r cyfnod cyntaf, achos mae'n amlwg bod yr copybooks o Woolworths a cyfnod ysgol, mi oedd sgrifennu yn rhywbeth o'ch chi'n neud beth bynnag. A mi ddwetsoch chi pan o'ch chi yn y carchar, mi oedd un yn arlunydd, un yn gerddor, a wedwch chi, a dim llawer o alw am fardd. Felly mae'n amlwg bod chi wedi bod yn sgrifennu ar hyd yr amser. Dwedwch wrthai am yr ysfa neu ysgrifennu neu'r peth na. O'ch chi'n gweud bod eich tad yn gofyn am eich llais chi. Oedd eich llais chi ar y papur yn doedd? Oedd fi'n credu edrych nôl achos wedodd rhywun yn ddiweddar wrthai rhywun oedd yn yr un dosbarth a fi a mi ddwedodd hi o'n i'n gwybod bydde ti'n troi mas fel ti wedi. Fi'n credu oedd hi'n trio roi compliment o fe fod. Achos o ti bob amser yn y clwcrwm gyda llyfr bach. A edrych nôl, o'n i moyn sgrifennu rhyddiaeth. Ond o popeth o'n i'n sgrifennu yn troi mas yn farddoniaeth. A fi'n cofio o'n i'n cael marciau hyfryd gyda Betty Hughes, athrawes Gymraeg. Ond weithiau, oedd hi'n rhoi marc eitha dan, oedd hi'n gweud rhif arddonol a eisiau mwy o rediad oedd hi'n iawn. Unwaith o'n i'n cael delwedd yn y meddwl i, o'n i wedyn yn mynd amdani. Oedd hi'n rhoi testyn i ni i sgwennu ysgrifau nhw fod. Reit. Oedd ysgrifau fi yn tueddu fod yn rhyw fath o ysgrifennu gyda llawer o ddelweddau a bach bod oedd yn naturiol i fi ysgrifennu fel yna. A geirfa, dysgu geiriau newydd. Oedd llyfr bach dy fi, o'n i sgwennu geiriau newydd o'n i'n dysgu. A wy'n dal i wneud. O'n i'n mynd i weid, chi'n dal i wneud hwnna, wy'n gwybod? Wy'n dal i wneud hwnna, wy'n dal i, ond mae rai fi gyfadde nawr, mod i'n hefyd yn wneud yn Saesneg. Achos bod y media wedi troi fod yn fyd mwy dwyieithog yn yr ystyr bod fi yn cael ambell i alwad tu hwnt i Gymru. Ac wedyn, ac mae sgwennu'r geiriau wedyn yn fwy'n had achos i chi, ond weithiau wrth gwrs siwr o fod o'n i'n ysgrifennu nhw yn anghywir mas o le. Ac fi'n cofio adolygiad hyfryd y Llyr Gwyn Lewis yn ddiweddar ar un o'n lyfrau diweddarau i Myrmyr neu falle Myrmyr, lle oedd e'n gweud, ac mae'n gweud yn Saesneg os adolygiad yn Saesneg oedd, she does things with language you think she couldn't do, but she does. You shouldn't do, but she does, and it works. A so'n gwybod beth oedd e'n meddwl oedd hynny, nath e roi rhyw enghraifft fi'n credu, ond dwi ddim yn credu bod nhw mas o le, ond fi'n credu dyna mae bardd yn ei wneud, ffindo rhyw ffordd arall o ddweud rhywbeth, hyd yn oed os yw pobl ar y pryd yn meddwl bod hwnna ddim yn gweithio, neu bod hwnna ddim yn gywir. Fi'n credu bod fi'n cymharu ni'n yn y Dylan Thomas, ond oedd e'n cael yr un broblem gyda cystrawen. Pobl yn gweud bod yn sgwennu cystrawen yn rhyfedd weithiau. Ond fi'n credu, mae rwy di sôn rhywbeth bod barddoniaeth yn
anarchaidd o'r dreddf. Achos fel arall, rhyddiaeth yw e. Ie, hollol. Fel bardd, i ni, o ran yr ymwybyddiaeth genedlaethol, mi ddithoch chi un sylw ni yn y 70au mewn gwirionedd, yn dyfa? A chi'n cyhoeddi yn Gymraeg, yn fenyw, ond na ddim llawer wedi bod yn ysgrifennu. Cyn hynny, mewn ffordd, o'ch chi'n gallu cyfri ar eich bysedd mewn ffordd. Cofio gweld yr enw Nesta Wyn Jones. Nawr te. Ac oedd un o'r wres i fi, achos oedd hi'n sgrifennu ac oedd hi'n sgwennu cerddi gloiw hyfryd. Ac o'n i'n meddwl oedd hi yn sgwennu, a wedyn oedd Einir Jones yn ddim rhan math o stael y bydden ni'n hoffi, ond oedd hi wedyn wedi llwyddo i ffindo arddull oedd yn cyd-fynd gyda beth oedd hi yn ceisio i ddweud. Felly dyna'r unig ddwy oedd pryd ni yn amlwg. Ac mae'n un peth ysgrifennu mewn llyfr bach i chi'ch hunan, rannu gyda phobl hyd yn oed. Mae'n beth arall i fynd i gyhoeddi. A dyna wnaethoch chi? O'n i ddim yn deall beth y busnes cyhoeddi bryd hynny, ond o'n i'n gwybod bod yna wasg o'r enw Gwasg Gomer. Ac hales i fwndel o gerddi mewn, a nath Hugh Lewis, bendydd arno, y diweddar Hugh Lewis, nath ofyn i fi ddod i gael sgwrs dy fe. A wedyn o'n i'n meddwl, so fe'n lico nhw bod eisiau sgwrs dy fi. A wedyn wedodd ni'n mynd i gyhoeddi. Pam chi ddim wedi gyhoeddi mwy mewn cyrchronau? A o'n i'n mynd i meddwl am y peth. Achos mewn ffordd yna mae rai wneud cael ei henw wedi cael ei weld cerdd fan hyn a fan draw. Ond wedyn ond dim ots, ni'n mynd i gyhoeddi, ni'n mynd i ddymas y tair cyfrol, a i bobl ifanc oedd Geraint Jarman, a wedyn oedd Siôn Eirian a finne. A cyfrolau fel yna oedden nhw. A'r gyfrol gynta? Y gyfrol gynta fi. Oedd? Mwyara. Ie. Ac felly mi ddath y gyfrol hon ac yn dilyn honna ystafelloedd aros, troi'r hael arno, cyfrolau fel... Chymod, mi dditho nhw yn rhan o'n hymwybyddiaeth ni o ran barddoniaeth. O ran barddoniaeth benywaidd, cyfoes hefyd, oedd yn siarad â ni, bobl Cymru nawr ar y pryd. Wel, o'n i ffili bod fel arall. Na! Ac o'n i yn moyn bod fel T. Gwyn Jones. Allan i'n ysgwennu fel fe. O'n i ddim yn cyngeneddu bryd hynny. O'n i'n dwlu ar ysparu, a'r beirdd ma. O'n i'n meddwl, mae'n rhaid fi... Ond gallen ni, dim dyna oedd yno i, dim dyna oedd yn genadwri. Sôn am genadwri, fi'n cofio gofyn i chi pam bo chi'n ysgrifennu, a wedwch chi achos bo chi eisiau newid pethau. Ac mi ddwedsoch chi wedyn, a wy'n dal i ysgrifennu achos dyw pethau ddim wedi newid o hyd. Mae hwnna'n sobreiddiol ac yn wefreiddiol ar yr un pryd, dwi'n meddwl. Wel, ysgrifennu yw'r ffordd o ddweud... Dyw'r byd ddim yn gorfod bod fel hyn, neu fel hyn dwi'n gweld pethau. Mae'n frwydr yn erbyn difaterwch, yn erbyn tywelwch. Wedi sgwennu llawen yn ddiweddar am Gaza a gati, ond wedi sgwennu ar hyd y blynyddoedd am hynny, a dweud y gwir. Mae'n ffordd o frwydro, mae'n frwydr o fath arall. A mae'n frwydr gobeithio. Mae'n ddill sydd yn aros. Pan i chi meddwl am newyddiadurwyr, we was yn meddwl newyddiadurwyr. Newyddiadurwyr yw'r sgrifenwyr cynta. Maen nhw ar flaen y gad mewn rhyfel ac ati, neu fel arall. A wedyn mae gyda chi ysgrifenwyr sy'n cymryd amser i roi pethau mewn trefn i feddwl. A'r ail ysgrifenwyr yw beirdd neu ysgrifenwyr sy'n
cymryd i amser neu'n penderfynu pryd maen nhw moyn sgrifennu a beth. Ac ar y pryd, wrth gwrs oedd cynlleiad o feirdd o ferched. Felly oedd gen i ddim rhywun o'n i gallu edrych arno cymharu. Na. Wel, dwi mor falch bod chi wedi parhau ysgrifennu. Ac mae rhaid i fi holi ynglyn â'r gerdd. Dwi'n gwybod y bydd nifer o'r bobl sydd yn gwylio heddi wedi darllen, wedi chlywed yn cael ei darllen, sef Awnaeth y Gwragedd. Mae'n gerdd eiconig, a mae'n gerdd sydd yn cael ei dyfynnu mewn capeli drwy Gymru, mewn rhyw ffordd chydig bach yn bod yna rhyw fath o eogrwydd ynglyn â'r system batriarchaidd a rhyw wen fach. Mae'r gerdd yn ei gwaith caled dros dyn ni fenywod, gai ddweud. Dwi'n meddwl bod i, yn dal i wneud. Wel, fe sgwennes i hwn ar gyfer rhyw ddydd sioe lwyfan nes i a Llio Silyn a Judith Humphreys a Iris Parry yn performio achos bryd ni, lle ni byth sefyll ar lwyfan yn darllen fy ngwaith fy hunan. Oedd hynny'n hala arswyd yna achos o'n i'n berson swil, fi'n dal i fod i ryw raddau ers ych chi'n credu fi erbyn hyn. Na. Ond mi nath am ryw reswm, nath Emily, oedd Emily wedi cyfarwyddo y beth, Emily Davies, yr enwog. Siwr fod bod ni'n meddwl bod ni'n ffito gyda yr hwyl a'r sbri o sioe lwyfan ffeministaidd iawn. Ond wedyn, wedi i fi gyhoeddi ddi, o'n i'n rhyfeddu at yr ymateb. A rhyfeddu pan o'n i'n darllen i wedyn yn Saesneg, gafodd i chyfieithu gyda Tony Conran a Elena Powell, oedd pobl yn deall, o'n i'n mynd i Zimbabwe, a oedd rhywun yn blessing neu merch arbennig o awdur a gweud, mae hwn yn gweithio i ni a bydden ni'n mynd i Manila a bydden ni'n gweud, mae hwn yn digon, ond nhw'n meddwl yn cyd-destun capel ond nhw'n meddwl yn cyd-destun y batriarchaeth byddwch yn dawel chybod, i chi ddim gwybod eich lle ac wrth gwrs mae Mae'r diweddglo yn dangos bod menywod yna wrth y bedd ag ati ac yn anoll o flaen llaw. Felly... A bod Iesu Grist yn ffeminydd. Mae wedi gwneud te ei hunan. Ac beth sy'n rhyfedd yw bod pobl wedi clywed nôl, oedd gymaint o bobl, ymrawd pan oedd e'n pregethu mewn ambell i capel, bydde rhywun yn dweud, ymddiheiriad wrth ddweud hyn. A fydden ni ymddiheurio Menna Elfyn gyda Ceraid Elfyn yn pregethu ond neiff y gwragedd o'r ysgol ac hefyd mewn ambell i le lle bydden ni'n darllen neu bydden ni'n cael rhywun yn aros ar ôl y moyn sgwrsio dy fi a gweud na dwi ddim fel na fel arfer rhyw ficer neu rhyw cwrat na dwi ddim fel na dy ni chi'n wrong felly a beth sy'n neis clywed nôl bod Betty Boothroyd wedi dweud bod hwnna'n un o'i hoff gerddi ac oherwydd hynny o'n i wedi meddwl ail gyhoeddi fe'n Saesneg achos mae eucalyptus a mae hwnna mas o brint erbyn hyn ac ond mi nath y golygu sylwi bod fi wedi sleifio fe mewn i'r gyfrol newydd. Ie, y gyfrol newydd, parch sy'n dod mas fydd nesaf. A wedi oedd e moyn cerdd, oedd y 40 mlynedd oed. Felly... Ond mae'n arhosol yn dywi? Mae'n gerdd sydd wedi para. Ond bydden ni yn disgwyl i ambell i berson ddim deall y dynameg. Bydde ddim yn mynd i gapel. Mae'n rhaid chi fynd i gapel neu mynd i ryw le lle bydde hwnna mor amlwg. Gyda llaw fi'n licio'r teitl ar gyfer y gyfrol newydd parch yn fawr iawn. Wel, fi'n meddwl bod parch yn mynd i fod yn un o'r geiriau yna sydd yn un o geiriau pwysica
pwysica yn cyfnod ni. Sy'n rhaid ni garin yn cymdogion, wel, dylen ni, falle, ond gallwn ni barchu nhw. Gallwn ni barchu hawl nhw I fodoli. A o'n i'n meddwl, o'n i'n sgwrsio yn ddiweddar, o'n i'n meddwl am, chymod, yr hyn sy'n digwydd ar hyn o bryd yn Gaza. Meddyliwch chi pe bai Llywodraeth Lloegr wedi penderfynu ar ôl y bom yna yn y gwesti yn erbyn Margaret Thatcher, y sawl gweinidog yn cael ei ynaffu. So nhw wedi mynd I Belfast a chreu bomio. A mi bod nhw am ffindro'r IRA. A talu'r pwyth. A talu'r pwyth. Yn lle cymod, lle pwyso a mesur a meddwl yn ffordd mwy deifio, mwy dyngarol o ddelio sefyllfa. Ond mae parch yn rhedeg trwy'r gyfrol mewn ffordd o ran parchu iaith, parchu y ddeiar. Felly mae e'n air. Ond o'n I ddim yn swyddoli bod pobl yn Saesneg ddim cweit yn deall y gair parch. Ddim yn deall... dyn nhw ddim yn deall y gair, wel, patch, bydden nhw'n gweld yn y fel. Bydden nhw'n cweit yn deall... Bydden nhw'n deall ref yn y fe, referent, ond parch. Ond mae'r gair patch yn cynnig... Mae ganddyn ni syched am barch. Felly mae'n gweithio. Ie, mae'n gweithio. A mae'n gweithio o fewn y gerdd sydd yn rhoi teitl i'r gyfrol. Chi wedi mynd yn Gymraes o Gymru I bob cwr o'r byd? Siwt derbyniad I chi wedi cael mewn gwledydd eraill? Chi wedi teithio I bob man? Wel, dim bob man, Fi'n edrych ar ryw bwstad fan hyn yn sydd wedi bod yn Madagascar. A sydd wedi bod yn... Mae amser. Daw eto. Ond wedi cael gwaeddiadau. Erbyn hyn, dwi'n mewn cyfnod lle moyn pwyllo. Wedi wneud gormod falle. O deithio I fanne a treulio trydiau neu 4-5 diwrnod ar y mwyaf a hedfa nôl. Ar wahân I ambell I breswyliad yn America, cyfnod yn Efrog Newydd. Ond wy'n teimlo nawr yn 70au, cynnar o hyd. Wrth gwrs. Bod eisiau fi I bwyllo a mynd yn fwy mewnblyg eto. Wy'n ymdeimlo pan wy'n wneud y digwyddiadau yma, bod yna gymaint o gymdeithasu ynglwm wrtho a mewn ffordd y digwyddiad wy'n ddim yn lygo gair perfformio. Wy'n cyflwyno waith yn y dull gorau posib mwyn pido cael y cynulleidfa I gysgu. Ond ar wahân hynny, wy'n teimlo bod fi eisiau bod mwy... ymdeimlo mwy gyda unigedd ac mae'n rhyfedd Ynys Meidw oedd enw yr ysgol, yn Ynys Meidw oedd yr ysgol fach ym Montedawe. Ac I ryw raddau, fi'n teimlo bod fi eisiau dychwelyd I ryw ynys feidw, I chymod ynys lle bydde bach mwy o feidwyaeth. Menna Elfyn, dwi'n meddwl mai fanna yw'r lle I ni oedi nawr. Mae yna fwy I ddod i'ch stori chi, dwi'n bendant yn sicr o hynny. Diolch yn fawr I chi am ymuno gyda ni yn y Cwmni Bach heddi ac am rannu darn bach o'ch bywyd chi gyda ni. Diolch I chi. Wel, dwi wedi mwynhau yr awr dreuliesu yng Nghwmni Menna. Dwi'n meddwl bod e'n ddiddorol iawn I edrych ar ddechreuadau bywyd rhywun sydd yn llygad y cyhoedd. A Menna fach dawel wrth y bwrdd bwyd yn tyfu, yn troi mewn I rhywun I ni'n prisio I geiriau hi'n fawr iawn ac yn hiawdl yn ei barddoniaeth ac yn rhywun sydd wedi teithio gyda Chymru, gyda hi yn ei chalon I bob cwr o'r byd. Dwi'n gobeithio wnaethoch chi fwynhau yr awr yng Nghwmni Menna a Finne, ac os wnaethoch chi, dwedwch wrth bobl eraill amdana ni. Mae yna rifynnau eraill o'r Cwmni Bach ar gael, ewch chi chwilio amdanyn nhw, a gobeithio cewn i'ch cwmni chi